Москвадағы Хазна университеті паза Менделеевтің чындызы Россия Федерациясының үгірдік министерствозының ұстаның 15-ші жылы Хазнадағы үгірчілерге марығы ертікче. Бүйләнді бүршіше біргіжі үгіріч арлысқан. Олар постары арызынды психологтарға хозы үгірдік першеткенерге, логопедтерге паза музыка ұстарына пөлілгенер. Иде ағбындағы Добрыни олған садының воспитателі Наталья Арчемаева Пумарық дарлызып, школы алындағы хоза үгірдік жартықты екінші орынға тұрысқан. Қашырды мен тоғынмам, олған садында Добрыня, мен тоғыншым чытышыл. Сағыншым менің олуғы опыт шоғыл, интерес. Біздің группада 35 балы. Біз Красный Бакан районында тоғычамыз. Олған садының үмізі сыйха тұрысқын арғызын алын жалғыстан. Наталья Йосифовына тізін, Россия Марина кічік балларына хакас тіліне күлічін пособия темініп сқын болған. Знаток чоқтан чысқын ручканы марық жарғы жылары тың пөсік баланар. Ана 2014 жылды Добрыни Улын Садының методика үгірдейінің ұстық жызы Елена Кочнев өткелген. Ол Москвадағы ерткен Россия воспитателі марғды лауреат атқа тұрысқан. Сыйха пейрілгін на терігіні мұндағы тоғын жылыр бастап Хайдар Идерге пілбенер. Чысоның чоқтан шығын ручканы хакас тіліне үгірді палып тіл білбеншкен палларына тоғын сықынар. Бұна пастығы хакас шерінді де паза Россияда да методика сарының на халық саналча. Біз Наталья Осының хада четі жыл, да бүгіне садынды тұқынчапс. Мен оға өгіншім Наталья Осының үшін. Аның анда үдек жақсы тұғынсын, творческий способностарын андар-андар алғытсын. И басқа конкурстарды үдек аралысын. Добрыни Улын Садында бұл марғыларғы хажында өмінің кемненчелер. Аның арда болғыны Чингис Прайзина келче. Чоқтан чытқан ручканы сағым кічік жастық балларыныңны тоқыншатсы тұзолыншалар. Түшудің аның программызын алғыдып, ортамық паза олы группалар жатарадарлар. Хакас тілінің ебді чоқта спиншқан балларға аңза тін келістіріп олпарар. Альберт Колумаев, Денис Темірбулатов, хабарларға.